Yeah, I'm like, oh God, oh my God. Bitch, I run the game, y'all just commentate from the side. I'm like, oh God, oh my God. Everything I do, you know I do it for the squad. I'm like, oh God, oh my God. Bitch, I run the game, y'all just commentate from the side. I'm like, oh God, oh my God. Everything I do, you know I do it for the squad. I'm like, this the type of shit they said they really wanted. So I gave them this right here, now go get blunted. Check my last album, all y'all know I run it. Flip the script just 'cause I couldn't fucking stun it. This the type of shit my life is all about. Check the Forbes list, you know I'm ballin' out. They say, "Logic, you too humble, boy, just let it out." Fuck 'em all then, I'ma dead it now like, oh, I think I know, I think I know. This flow, this super flow, out of control. Like, whoa, this shit like, whoa, I think I know. Like, whoa, like this that execution. This is what the people said they wanted from the young boy, from the God. This that execution. This is what the people said they wanted from the rap god, from the God. What the fuck? What the fuck? Hä? Was macht der? Ist er behindert? Ist das jetzt ein fucking Ernst? Alter, hä? Was passiert da? Lol! Alter, nein! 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 Ich hab gesagt, das ist auf! Biggest noob ever. Nein! Motherfuckers wanna take it, but never mistake it. I'm sure where I'm going and I'm knowing what I'm doing. Intuition never switching on a mission. Motherfucker, why is you bitching? Why is you bitching? Like, goddamn, I'm like, oh God. Hold up, wait a minute, they ain't ready for the hook. It's another day, another book. I feel like Indiana and Atlanta, hotter than Havana, coming with the stamina. Bitch, put down your camera and live in the moment. This shit right here, everybody gon' want it. So what up with it? Any and everybody talk about that boy changing. Y'all can just shut up with it, 'cause I know. Alter Mann, du bist echt behindert. Ey, Fahr nein! doch die Drecksuppe. Oh mein Gott, ey. Ich kack ins Loch. Ich kack ins Loch, Mann. Oh mein Gott. Oh. Nein! Ey. Boah. Junge. Wie kann man so schlecht in dem Spiel sein? Oh nein. Nein. Ey, Ey. nein, Mann. Was läuft mit dem falsch, ey? Ich kann nicht. Ich hab noch nie so einen schlechten Spieler gesehen. Ich bin hier gelandet. Achtung, low. Nein! Nein, ich habe ihn aufgespießt, gell? Du hast es müssen gesehen, ich habe ihn aufgespießt. Er wird erst. What the fuck, Digga? Da vorne ist das Ziel, Ja, ich weiß. Wenn du mich überholst, Alter. Er hat einfach nur. Er hat wieder den ersten gemacht, Mann. Ich fühle mich so verarscht, ey. Nein. Was bin ich? Was bin ich geworden? Ich will wissen, was ich geworden bin. Ich bin Dritte, bitte, ich bin Dritte. Der zweite. Oh mein Gott. Digga, was macht der? Digga. Raul, sieht man schon, was man geworden ist? Ja, lol. Nein, wir sehen es schon. Man sieht ja schon, oh mein Gott. Digga, was macht der? Es ist verpackt wahrscheinlich. Ja. Nein, der glitscht einfach, dass er einfach Geld bekommt. Ja. Einfach Unaktivität. Ich bin Dritter. Nein. Ich hab dich nicht überholt. Warte, ich starte Heli, ich starte Heli. 3, 2, 1, let's go! Dramatische Musik. Ab Oh. jetzt. Pepper, 5, 4, 3, 2, 1. Yeah! Und guck, ich mach's nicht ohne Grund, Mimi. Mach's für meine City, meine Jungs, Mimi. Er hat ihn einfach gehittet! First try, Digga! Jungs, holen wir den nächsten, der dort kommt, Alter. Den holen wir uns auch grad. Oh shit. Da ist richtig, habe ich das Gefühl. Oder wir holen den her. Jungs, wir fahren einfach zu dritt hinter ihm. Was? Digga, hat jemand gesehen, wie ich durch die Luft geflogen? Money's the motivation, money's the conversation. You on vacation, we getting paid, so we on. Dedication, I did it for the fam. It's whatever we had to do, it's just who I am. Yeah, it's the life I chose. Gunshots in the dark, one eye closed. And we got it cooking like a one eye stove. You can catch me kissing my girl with both eyes closed. Yeah, perfecting my passion, thanks for asking. Couldn't slow down, so we had to crash it. You use plastic, we got cash. See some people ahead that we gon' pass, yeah. Jetzt einfach in der Fenster. Jungs, meine Heckleuchten sind noch ganz. Richtig legend, Alter. Okay, nein, easy. Spielen wir noch den Sumo, Mann. 1 gegen 1. Was? Oh mein Gott. Noch nie ist jemand so geflogen. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ich glaub's nicht, Mann. Alles klar, 360 across the map, Mann. Oh, alles klar. Alter, das glaubt ihr mir nicht. Jetzt hat's eine neue Dimension angenommen, Alter. Wo liegt Nasty am Boden? Jungs, das sind aber jetzt immer nasty Päckchen, die wir mit einsammeln, Mann. Wir haben schon nasty Päckchen im Wert von 1,4 Millionen gesammelt. Natürlich Sonderpack, oder? Ja, natürlich. Sondern mit Blattgold verzierte Limited Flaschen. Edition. Nasty of the Year Edition. Alter, ey, das ist heftig. Hast du das gerade gesehen, Aaron? Oh, das ist etwa 10 Mal. Alter! Hast du das gerade gesehen? Ja. Fuck, Alter! Komm weg. Ich bin gar nicht ausgesehen, du Missgeburt. Ja, ich bin nicht. Jo, Bro, es kann nur einer gewinnen. Nein! Eine! Nein! Ja, was ist das? Nein! Er hat gewonnen! What the fuck? Ich will mehrmals duschen, Mann. Ich kann nicht duschen, Alter. Kommst du mit duschen, Aaron? Oh ja, komm da an. Duschen. Komm da an, Oh, Baby. warte, Komm, geh warte. mal duschen. Oh. Oh ja, geil, Alter. Richtig easy. Oh ja. Warte schnell. Ja, aber du wüsstest, was wir jetzt Dusche machen. Dann. Komm da an, Digga. Ja! Ja, Patricia! Komm, ja, gib's! Ja! Ja, spritz mir ins Gesicht, ja! Ja, Dusche geht nicht. Geht nicht. Ciao, ade Messi. Moment, das so ein verdammt heftige LKWs und dann alles wegrennen. Ja, wir müssen nur zwei Kinder. Hast du den Brick? Hast du noch das Milieu? LOL, Alter, das ist explodiert! Nein! Nein, du brennst nicht mehr. Oh, du explodierst! Nein! Ich will das haben. Oh. Oh Mann! Mein Lachen. Oh no, Alter! Ah, Grindwi. Ah. Nein, Spaß, aber Leute. So, Jungs. Ich nehme einfach die erste Version, ist scheißegal. Das Lachen musst du einschneiden. Jo, das geht ins Outtake, Bro. Oh shit. Was findest du besser? Ich Komm, fahr über den Sprung. Zeig dich nie. Vor dir. Ah ja. Ich hab schon gesehen. Oh. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Was? No way, Alter. Wie Nein, jetzt im Ernst! Alter! Weiter, Alter. Ich hab richtig gefühlt. Mann! Hey, voll übersprungen! Du Spasti! Du hast keine Leiter. Mann, der Fail. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. See you again. We've come a long way Came a long way. from where we began. You know we started. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. Let me tell you. When I see